n'uwishe inzoka ayikubita ku mutwe kugira amenye ko yapfuye. Mugabo ba Francine baba muri Nyakazi genda murabiza atahamwo hari imyaka none 15 irahe ndetse nimwebwe ngendera ko nimwamubona naciye niyumwe nacace niyura mu gwaro kubera iki kisi frote sipiki. Hanyuma rero bicabiye nama inzoka iciragenda iti jenge kwihindura nikiyabwaye iti ndihindura ikinyabwoya gica cihindura ikinyugunyugu inzoka nayo iriyubura. Umwe wese muco Imana yamuhaye tugira amahoro Imana tubanze tuyikomera amashi. Ari ikibazo ngomba mbanze numve twese twibaza igihe mu gihugu cy'u Burundi twari turi mu ngorane ata mahoro dufise wari kukubaza togo amahoro yakoze iki wari kwishura iki uwo guha amahoro ngo yakoze iki none ko tuyafise muri ko muyakoze iki erega Imana iguha amahoro kugira ngo ushobore kwibohora ushobore kugira umwidegemvyo wo gukora ibikorwa bikuza ubuzima bwawe. Musanze nta muntu numwe Imana yaremye ngo amererwe nabi nta numwe. Ikibi cyose muzobona kuri iyi si cazanywe na Shetani. Nico gituma rero Imana yama ishaka ko tuba mu mahoro turonka akanya ko kwiyumvira ibikorwa biduteza imbere. Aha mu gisagara abeshi bahari mu gisagara usanga umuntu atabona ico yokora kubera hari ama service gusa. Ino gaha muri iki gisagara uravye amwese abavyeyi banyu basokuru banyu bamanutse baje muri service mugani bo bari bahakwiye bonyene hanyuma baca baratuvyara duca tubabeshi. Ico gitubategereza kurondera ico dukora ugwaruka rukuze mu mutwe hugaye haca ruvana muze murabe ubuzima bwo gwaruka w'umusportif ni utari umusportif muramubona basa ntibasa murazoraba niyo umuntu niyagize ingorane avyakira mu bugwa neza bacavuga ngo ni umusportif sivyo ngo vyakire sportive ma sivyo naho bigoye nuvuga mu sportif n'umuntu ntiyugaye nta nzinga zugaye. Iyo rero udashobora kugira sport camwumva ukura inzinga zugaye. Narumvise igihe tutangura kubaka irya stade ab'imipira y'amaboko n'abaci yavuga ngo tweho gute nta n'umwe ashobora kwibagirwa. Niyumvire iyo uri kwirigara muri ko muravuga muyaga ibyo mushaka byose ibintu biva kwirigara nta na rimwe byubaka neza kuko kwirigara ubwa mbere haba imyidogo usanga muri ko muvuga ingorane gusa ariko mwejeje kwina umupira naho watsinzwe ubwo muvuga uti natsindiwe rero usanga mubigira neza. Kwirigara niho hava abanywa umogi nta handi biva nimuze murondera handi. Aha rero turiko turarondera aho ugwaruka bwo mu gisagara rukinira no kugira ngo ntimuje mu marigara ivyigwa iyo biheze mu ishure nta kuja mu marigara ucuja gukora ikindi. Mu mazimisi mu banavyumva ndabivuga Imana yaduhaye umwanya muremure wo kuruhuka yaduhaye umwanya muremure ubaho wo kuruhuka. Iki duhakanya gatoyi ko gukora gatoyi ide mugabe ingorane twebwe abisi dutera ako gatoyi ko gukora duca bushaka karuhukamwo mwantegereje. Aha murazi ko Imana yabateguriye umwanya munini cyane wo kuruhuka. Ubutabitegera baza sekuruza wasogokuru yawe ntaruhutse amaze imyaka ingahe aruhutse
sekuruza wa sekuruza wa sogokuruza amaze imyaka ingaharuhutse ariko araruha. Hari imyaka ijana amaze ku isi. Cyo wiyumvira Imana yaguhaye imyaka ibihumbi n'ibihumbagiza byo kuruhuka. Mugabo utwo dukeya yaguhaye two gukora ugashaka kuturuhukamo. Eherawe ku munsi yaduhaye umunsi umwe n'amasaha 28 ntareba yaduhaye. Mugabo hariho abantu atana amasaha 5 bakora muri ayo masaha 28. Nari nk'ubu tuzatanga raporo iyihe ku Mana. Tugatiyumvira igihe Imana yari mu muntu yaciye imuha kugaba. Burya nta muntu n'umwe ngatari mukuru. Bari mubizi abari muzi ko ari cyo mukuru gusa. Aha mwese murababwiriza mwese ababwiriza. Imana iramye umuntu yamushize muri uwo murima wayo ngaha ku isi yari yateguye. Ikivuga iti uwurime uwuzigame. Ni bibiri nta yindi devoir Imana yaguhaye ngo ugabe ibikoko byo ku isi, ibikoko byo mu mazi n'inyoni zerera mu kirere, byose ubigabe. Ibintu byose biri ku isi Imana yaciye biguha bigabe. Hari nta n'umwe adafise icagaba, nta n'umwe. Kera tukira abana sinzi ko abavyeyi baracatwigisha, batwigisha yuko kizira kwica umuserebanyi. Mwana umuserebanyi ngo umuserebanyi honyene uciye umurizo ngo nyoka acika amabere. Niko batubwiye. Kubera iki? Kwari kutwigisha gusonera ikinyabuzima cyose kugisonera. Ikintu ntigeze numva umuntu yigisha kugisonera. Inzoka Imana yavuze ngo nzokwankanisha n'umugore abiwe n'abawe ntibazopfa bakundanye, ngo buzobakomora ku gitsinziri, ngo nabo bazogukubita ku mutwe. Uzura n'uwisha inzoka ayikubita ku mutwe kugira amenye ko yapfuye. Inzoka niyo mbi rero. Kubera iki? Niyo shetani yaciyemo mu guhenda umuntu. Nico gito yacironka igihano. Inzoka nawe uraramo gute ntipibaye bizokureka imuhuye. Harimo abavyeyi bavyaye murazi banka ibintu bibiri. Umuvyeyi aranka ikinyabwoya akanka n'inzoka. Uravuga ati yenda biri cyo kinyabwoya gihava kimbabira abana. Umunsi umwe rero inzoka n'ikinyabwoya byarayicaye biravuga ati none ko twebwe abisi badutoteza ntibiki kubera ko badutoteza aho batubonye. Bica bigira inama bivuga biti muhungu duhinduke twihinde, tudahindutse ibara riragwa. Hanyuma rero bica bigiye nama inzoka iciragenda iti jenge kwihindura n'ikinyabwoya iti ndihindura. Ikinyabwoya gica cihindura ikinyugunyugu, inzoka nayo iriyubura. Hanyuma inzoka iyubuye ikirasayangana kabisa irabashashi. Ikinyabwoya naco icika ikinyugunyugu, abana bacu batawuciruka ko bagikinisha. Akanyugunyugu urabona kabonye n'agashurwe abana bako bakiruka ko bagakinisha. Hama inzoka yoyo bayibonye n'ubundi bayiruka ko n'ubundi. Ikinyabwoya coco cihinduye. Hanyuma bisubira guhura itemuka. None ko je bagumye banyiruka ko we nawe bahagukinisha. Ati wa mugabo we je narihinduye bwegu. Ati nawe rero ati we warihinduye. Ati mugabe ijisho ryagumye ari ryarindi n'ururimi rwagumye ari rwarundi. Ati nico gituma we ntiwihinduye. Mugabo je ikinyabwoya urabona caciye cicikira akanyugunyugu nticasubira kubaba yabiraheze. Rero hajya twebwe turugwaruka nta jewe nitwa Sebarundi duhuye no gwaruka nta kindi nza ndabigisha ubwo buntu. Nk'ubu muntu umubonye muti aturiko tubavuga imbere ni heza, hajya mu mutwe ndazi yuko ari waciye avuga ati nari narabuze aho nkinira, iyi teri bayeho ndabona ko tarazaje zishobora kuza imbere ni heza cyane. Hari ibibuga novuga ko ngaha hariho hambere hari ibibuga bishobora gutuma ugwaruka ngaha tugira abajene talent ahanyene iki
nico bituma nafashe ingingo ganda kigira ikigo. Iki kibuga mubona cyo ngaha haruguru nico gifise tere standard ya atletisme, piste ifise mesure standard. Aha hariyo vyose ivya atletisme biri ngaha vyose birahari. No kuvuga yuko uri mu atlete ngaha hanakiwe itabera baza kwizera yahirutse naramuvuga ngo huha ravyibuka nabazovu bose muvuduka avutura kabisa ngaha na Francine niho hamwigishije sivyo gafa agenda abwire aha rero uhabonye gutya tarazanyu niho muzozipimira ku mugoroba ari uvuye ku kazi amashuri hajya heze muhora muca mwirigara zaha bamwe barakina bakaruha abandi bagakina bakaruha. Tugomba ko iki kigo kizoba ikigo cy'ugwaruka kugwaruka nyene abari mwe muhagera kuko nasanze hagutse atwoshobora kubaka nayo amasare bakinamwo za ping pong tukahagira noneho naho mushobora kuza mukagira n'ibindi ngaha murashobora kuvuga muti jewe nahora niruka ngenda mu biyayura mutwe mu nzoga ngira ngende hajya ni naheza gukina cyane nywera gafana buzoba bwije je nitahira muhira. Aha tuzanira indero nziza ku bana bejo hanyuma rero letala tuzibone batuzanire azana gafeza none sport mwari muzikari feza zitatoka kwa hii michezo aho dukina tutazoza muri shamba tunamupendeza president wetu wale wa vijana wazuri sana wamera mashi unumaze Francine reka genda abwire Francine ndamuzi ari umukene ari umworo mbere umukene we naje ndi umukene sivuze ico nkenye mugabo ba Francine ba muri Nyakazi genda murabiza tahamwe hari imyaka none 15 irahe mu myaka mikeya hamwe tubabwira imbora kazoza Francine yamaze gushika mu 2040 ubu ni wari kwafata ukuboko abandi ahubwo bashikeyo irega nuko nyene nawe aca afata ukuboko abandi akabaduza nico gituma twebwe ibyo turaba imbere nta bindi Uburundi bwabaze gukira ko rurafise urwaruka uru ruvyaro rushasha ndetse nimwebwe ngendera ko nimwamubona naciye niyumwe naciye niyura mu rwaruka kubera iki kisi frote sipiki wana nasuneba ugasuneba nkawe ubushavu yabaye mutama naze ndamwereke naje mu rwaruka ariko adaca abo musore ajya murazi mu mvuduka imyaka visa mugabo kubera yiyamira mu rwaruka kubo uraba n'umusore aha muri mwebwe mwazo abo musiga kari bangahe kandi ari muzeha rero ndanezerewe cyane nezerejwe nuko mbonye mwese iki gikorwa mukishimiye kandi mukinezerewe kubona mwaje mungana kuvyerekana ko mwese murashasha yuko ngaha tuhagira ikibuga kuko yamuzokina mwijoro mukine ku murango ibyo biranezereje icyo turavuze ntidutangure ukwezi kwa gatandatu tutafise programme tugiye ikibuga tuzosaba guhagarara cyuzuye tuhigiye kingane cyaba engineer mwasaze irigiye kingane engineer responsibility wabonye dukoze tutaruhuka ngo mara igihe kingane kikaba ikibuga cyabaye neza yare ukwezi kumwe n'inusu sawa iki kimwe cyajya aho gushikari aha hose epipodari zaho ntuvyeme uyu ni wewe wanje nawe no engineer epipodari no engineer niwe uno no mukose wanje charge de mission karaje inyubako umbereza rero
nimwaba mwumva mutavyumvikana ko neza gira inama ibikoresho ntimuze mumfane rero mumbwira muti mumvuze muti imifuko 5,000 y'isima cenca za kwizana nashiraho ndayiza nashira gravie ndayishira ibyo mukeneye byose ndabirunda ugwaruka ico ndabasavye mendevre kameme namwe n'imiburiburi 80% amendevre atabimwe reka ntibigoye chaque weekend muce mvuga muti weekend jewe ndaza gutanga ikivi weekend ngo mendevre amahera agabanuke turabe ko ayo mahera nayo azoca aja gukora haruguru kuko ni piste hari habagize ubwoba bwajya amazi haje haruguru aha patiri turi kumwe ngaha ari he patiri yamuremyeho ngaha kuri Saint Esprit nguriya twavuganye ajya amazi tuzoyaturetera hariya nyene indani hariya neza ku buryo aha azocamera neza muga tubanze duheze aha ibimuvuze birashoboka burya iyi stade hari umuntu yarazi yuko iraherekeje kandi twarigeze gucererwa ukwezi kumwe kose twagucererwa hariho abantu bari bamvuruze gatoyo kuza turacererwa hariho abantu bazi kuvurugaga no ngaha rero tushiremwo ubwenge inkomezi abajene barakeneye yuko batangura gukina mu gihe gitoya iyi deadline basi genda bahe amezi abiri tube duhejeje ikibuga genda zikemwe na nzohora nzaho gashi ndarose naza tuzoza tanje turakina atacami naje nzohora nkora nk'uwikorera naje rero mwese ntihagire uzova ngo kurarikwa kwa gatandatu hoho twabe tuzi ko ari rassemblement muzo yavyumvise ba musitanteri bari ngaha musitanteri cyane wa Ntahangwa mugume muza murararikana ngaha mu mezi abiri twe duhejeje duce tuduga muri kumwe na patiri ingene dutereta ry'amazi cyane ingene izogenda n'amazi mu bisanzwe nasanze mpiga mayeri amazi azoravomera iki kibuga muci yose tukakura hanyere tutiwe tarondera Regides ene hashaka kuba lieu d'épanouissement des jeunes de la ville de Bujumbura ahantu je naje mangeze nje gutembera ngo ndabe aya matere kuko niho horabera ko amafinale ni iyo twakinira ko kera habe amafinale menshi kabisa zasanga hari shamba kumenya kubungabunga ikintu wubatse ngira ngo hubatswe kumfashanyo nico gituko ikintu bakikubake bakiguha ntumenya kukibungabunga none umwana utateye igise womenya umwosa gute mugabo kuba ari twe tuvyibakiye ntibizosubira ndabizi ntibizosubira tuzoyungabunga reka tuvyibakire tuzoyibungabunga kandi bizogenda neza iki ni cigwa hanyuma ikindi no kuko umuntu abona imbere ufise ikintu gishobora kugira akamaro ukamukibona kuko ububona imbere ntagire n'umwe muri mwese yo kwicara atabona imbere hano gira ngo ngira ndabajane nko mu cemerezo habaza umwe wese nkamubaza ntimbona kazoza yawe niyi haniho buruburi capu imbona kazoza yawe uravuga uti jewe ndakeneye ko ntegeza kuzoshika kuri iki mukazova ko urundi azohagushitsa mushikayo kuko uwo mugambi ni mu busangi uwo mugambi nawe musangi umugambi wawe n'uwi wawe suwiwe mukombozi ndamubonye ngaho mukombozi n'umuntu harinda mu mukomera amashi ararinda kuko mukombozi namubwiye yuko igituma arinda umuntu ashobora gufata miliyoni 2 ngo giye kwitoza azi ko atazotsinda kaziheba ngo zica mu kiya ca leta yambwiye ngo ntacyo kizibazo bagiye mu kiya ca leta ngo ntazobura ico akora ararinda kabisa mu muhamaji bayina yambwiye ko azotsinda kandi aravyemezaga ntuba arabibemeza urumva yagiye muri konsere araraba abantu baje kumurorera ingene bangana acavuga ati yose n'amajwi yanje mugabe ikibazo Satubi nawe yaciye nawe ahamagara indi konsere hacagenda babandi nyene
none abamukombozi n'abandi abasatubi n'abandi ariko byose biraryoshe abantu b'abakurambere si ubwa mbere tugize amatora twibereye mu mahoro nk'uko ni ubwa mbere muri iki gihugu byerekana ko mutima mwihaje bamaze kuza kandi ndababwire iyi ni imburi y'iterambere rikomeye cyane kuri ubu Burundi muze murabe iyi ni imburi ndabwije ukuri muzobona mu myaka nka 20 iza igitabo cyanditse kivuga kiti Miracle Buhunde muzobibona none ko icyari kibuze twakirose ihari amahoro gusa kuko ahantu igihugu icyo ukoze cyose uronka amahera shaka ukubura ibarabara uzubona umuntu aje kugurira umwavu baca kukurira iwe ni umwavu iwe ni umwavu mwaza kuri imwe henekene zingahe gabanje nta kintu nakimwe ndabona mu Burundi ukora nturonka akafeza mugabo ngaha mu gisagara kubera twari twarasamaye aha murashobora kuronka amahera mwebwe kunyene mubibona ukunyene iyi sport irashobora kubazanira amahera utugenegene aba baririmbyi abakomedie umwe wese aragira ikintu kazora kirazana amahera none ndabwije ukuri ahimburi y'iterambere ry'Uburundi yamaze kuboneka muzoraba ibyo muzobona mu 2030 niho muzoca mu mpinyuzi mu 2030 mu myaka 5 iza niho muzoca mumenya muvuye muti bya bindi byari byo none rero ndabakegurikiye cyane kubona mwaje muri benshi kandi na jewe nzohora nza ndaza gufasha uko ndonka umwanya naho mpamagagwa na byinshi ndose akanya nanje nza ko ndonka akanya nza kugira ngo twese iki kintu tuze tugisangire twese amwe wese avuga ati aha ndimwo n'ubundi ati ndimwo n'ubundi ati ndimwo gutyo gice tukibungabunge hanyuma twebwe ruze twiyaga umugani w'iterambere mu minsi izoza tugira amahoro.